Alleluia. Amen. Mi tremano le gambe. Nessuno crede. Mi tremano le gambe. Perché devo parlare della parte di Dio. Je dois parler de la part de Dieu. Ci sono i mercoledì. Il y a les mercredis, Giovedì. jeudi. Non è la stessa cosa di domenica. Ce Non n'est so pas la même perché. chose le dimanche. Je ne sais Non pas so pourquoi. perché. Je ne sais pas pourquoi. Canteremo questo canto. Nous allons chanter ce chant. E poi il culto sarà un po' particolare Le culte sera un peu particulier perché tutti parteciperanno parce que tout le monde va participer. e poi il Signore parlerà. Ensuite, le Seigneur parlera. Il titolo Le titre, è La gratitudine. c'est la gratitude. Stavo esitando J'étais en train d'hésiter tra gratitudine entre gratitude e il timore di Dio. et la crainte de Dieu. E il Signore mi ha detto la gratitudine. Le Seigneur m'a dit la reconnaissance, la gratitude. E poi parleremo. Mi sa che ho 30 minuti circa per dire J'ai quello che devo dire. 30 minutes pour dire ce que j'ai à dire. E prego che il Signore possa toccare Je prie que le Seigneur puisse toucher già dai 5 primi minuti déjà dans les 5 premières che minutes i cuori siano aperti et que les cœurs soient ouverts nel nome di Gesù. au nom de Jésus. Abbiamo pregato Nous all'inizio avons prié au début che lo Spirito Santo que le Saint-Esprit tolga da ogni cuore enlève de chaque cœur ogni impedimento tout empêchement alla comprensione à la e alla compréhension percezione et à la perception della parola di Dio. de la parole de Dieu. Che lo Spirito Santo Que le Saint-Esprit possa trovare spazio puisse trouver de nel l'espace tuo cuore, dans ton cœur, nella tua mente dans ton e esprit, anche nel tuo corpo. même dans ton Che lo corps. Spirito di Dio, Que l'Esprit de Dieu, che è Dio, qui est Dieu, trova spazio in te trouve de l'espace Amen. en toi per poterti trasformare pour te transformer e che tu capisca afin que tu comprennes esattamente exactement perché pourquoi Cristo Christ si è dato s'est donné per te pour toi e per me. et pour moi. Se tu lo capisci, Si tu le comprends, altro che gratitudine, autre que reconnaissance, altro che gratitudine, autre que reconnaissance, tu sarai tu seras per tutta la tua vita pour toute ta e vie anche nell'eternità. et même Alléluia. dans l'éternité. Sarai grato, Tu seras sarai reconnaissant. grata Tu seras reconnaissant verso Dio envers per Dieu quello che ha fatto per te. pour ce qu'il a fait pour toi. Cantiamo, mamma. Nous chantons. Donc, si tu es malade, tu restes. Chi è malade, lui? Segui Gesù, fino alla fine. Segui Gesù, non ti vergognare, anche se ti costerà. Vivi per lui, non ti fermare, segui Gesù, oh segui Gesù, segui Gesù, oh segui Gesù, fino alla fine, segui Gesù, uomini, segui Gesù, non ti vergognare, non ti vergognare, anche se ti conterà, vivi per lui, non ti fermare, segui Gesù. È così meraviglioso, ha il nome così glorioso, è così tanto prezioso, come Gesù, solo di Dio, solo di Dio. È così meraviglioso, ha un nome così glorioso,
Gesù. Aime Jésus. Mettimi Salmo 103 per favore. Le psaume 103. Il Salmo 103 Le psaume 103, è il Salmo che Gesù ci ha donato c'est le psaume que Jésus nous a donné per quest'anno pour cette année 2025. 2025. Salmo 103. Psaume 103. E dobbiamo imparare ad ubbidire. Et nous devons apprendre à obéir. Se Gesù ci dà un salmo, Si Jésus nous donne un psaume, cerchiamo di capire essayons de che comprendre cosa è nascosto in quel salmo. qu'est-ce qui est caché dans ce psaume. Che Dio benedica la sorella anziana Nadege, Que Dieu bénisse la sœur, l'ancienne perché Nadège, penso che ha percepito. parce que je pense qu'elle a compris. E io benedico tutte le persone che sono passate avanti a me, Et prima di me, je bénis toutes les personnes qui sont passées avant moi. perché avevano nella loro esortazione e nel loro canto Parce qu'elles avaient dans leur exhortation et dans le chant esattamente il tema exactement le thème. e messo ognuno a modo proprio particolare, in modo particolare, C'est vraiment sorti pour chacun de façon particulière. perché è un tema che è molto vasto Parce que c'est un thème qui est très très vaste. e ci ritornerò spesso. Et j'y retournerai souvent. E voi mi chiederete Et vous me demanderez, qual è il rapporto tra gratitudine e Salmo 103? et vous allez me demander quel est le rapport entre la gratitude et la reconnaissance. Ma se avete ben letto Mais si vous avez bien lu, i primi due versetti, les premiers deux versets, sono versetti in cui Davide ce sont les versets racconta la gratitudine di Dio verso di lui. racontent E anche tutto il salmo in qualche modo. et tout le psaume également. Salmo di Davide. Psaume de David. Quanto è in me, benedica il suo santo nome. Cioè che tutto ciò che è in me, Que tout ce qui est en moi benedica il santo nome di Dio. Amen. bénisse le saint nom de Dieu. Poi Davide a Salmo 2, a versetto 2, Au verset 2, dice: David dit, anima mia, mon âme, benedici bénis l'Eterno. l'Éternel, le Seigneur. Davide parla alla sua anima David parle à son âme e dice all'anima sua: et il dit à son âme, benedici l'Eterno, bénis l'Éternel, benedici il tuo creatore, bénis ton Créateur, benedici tuo Dio. bénis ton Dieu. Amen. E dice all'anima sua: Et il dit à son âme, non dimenticare n'oublie tutto, tanti non mi va, perché la mia versione non è questa. Non dimenticare nessuno dei suoi benfatti. n'oublie aucun de ses bienfaits. Non dimenticare, anima mia, Mon âme, n'oublie pas, nessuno dei suoi benfatti. n'oublie aucun de ses Anima mia, Mon âme, non dimenticare n'oublie nessuno dei beni che Dio ha fatto per te. aucun des biens que Dieu a fait pour toi. E Davide C'est David. non è alla nostra epoca, Ce n'est pas notre époque. e vi spiegherò perché. Et je vous expliquerai pourquoi. Davide ha vissuto prima di Cristo, David a vécu avant Christ. ma quel poco tanto che aveva visto Mais tout ce qu'il avait vu qui était l'ha stupito. l'a È émerveillé. stato veramente meraviglioso, Il a été meravigliato émerveillé di tutto quanto ha visto l'Eterno fare nella sua de vita tout ce qu'il a vu l'Éternel faire dans sa vie e nella vita degli altri. et dans la vie des autres. Da qualche parte nel Salmo lui parla anche del mondo, della creazione. Quelque part dans le psaume, il parle également du monde, il parle de la création. E nel Salmo 103 Dans le psaume dice alla 103, sua anima: il dit à son non âme, dimenticare. n'oublie pas. No, Michele, non dimenticare. Mai, Michel, mai. Mamma che sì, non dimenticare. maman qui si n'oublie pas, Non dimenticare mai i benfatti di Dio. les bienfaits de Dieu. Perché è là dove Dio ti aspetta. Parce que c'est là où Dieu t'attend. La gratitudine. La reconnaissance. Vi farò uno schema per noi. Sedetevi, ho già pregato prima. Se Dio apre la Nous nostra avons mente. prié que le Seigneur ouvre notre entendement.
un tableau. Vi farò uno schema che è molto importante. Ma c'est lui qui a caché, moi j'avais mis. Scusate, mi... Io userò la lavagna. Je vais utiliser le tableau A volte nella pedagogia dans la pédagogie. e a volte le orecchie Des fois, les oreilles non sono da sole abbastanza forti les oreilles seules ne sont pas assez fortes per ricordare le cose. pour se rappeler des choses. Allora nella pedagogia si usa la scrittura, Alors, dans la pédagogie, on utilise così l'écriture che quando gli occhi hanno visto de façon à ce que lorsque e le orecchie hanno sentito, et les oreilles ont entendu, qualcosa rimane. quelque chose reste. Qualcosa rimane. Quelque chose reste. Allora noi useremo, ho detto oggi è un culto particolare. J'ai dit aujourd'hui, c'est un culte particulier. Allora, voi mi aiuterete Vous allez m'aider e ognuno dirà, et chacun dira o da Dio, j'ai da Dio, de sta Dieu, bene? de sa O part de di Dieu, Satana. ou ça vient de Ok. Satan. Amen. Io divido, qua metto Dio Je vais diviser le tableau en deux. Je mets d'un e côté qua Dieu metto Satana. e Lo dall'altro scrivo più côté piccolo, Sì, proprio piccolo. on écrit Satan. perché nella presenza di Dio Parce que dans la présence de Dieu, Satana ha la grandezza di un granello di sabbia neanche. Satan n'a même pas la grosseur d'un grain de Alléluia. sable. Nella presenza dell'Onnipotente Dans la présence du Satana era Tout-Puissant, solo una creatura, Satan est un angelo. une créature, E un basta. ange, et ça suffit. La sua ribellione Sa a rébellion Dio à Dieu ha dato il nome di Satana, a donné le nom de ma il Satan. suo vero nome era Lucifero, Mais son vrai nom c'est Lucifer, cioè l'angelo di luce. donc l'ange de lumière. La nostra ubbidienza a Satana Notre obéissance à ha Satan fatto di lui quasi quasi una cosa incontornabile. a fait de lui presque quelque chose d'incontournable. Questo è Dio, Là, de ce côté, nous avons Dieu, qua c'è Satana. et de l'autre côté, nous avons Se Satan. qualcuno vuole mettere i frutti dello spirito, C'est quelqu'un Galati qui 5, des fruits de ma voi Saint-Esprit. sapete, C'est Galates 5, mais vous le savez. chi dà la vita? Qui donne la vie? Dio. Una domanda. Dio. C'est Dieu. Chi dà la felicità? Qui donne le bonheur? Dieu. Chi dà la pace? Qui donne la paix? Chi ha amore? Qui est amour? Chi dà la salvezza? Qui donne le salut? Per favore tornate a casa con questo schema. Rentrez à la maison avec ce schéma dans vos têtes. Datemi un'altra Qu'est-ce que Dieu donne encore? caratteristica. Dio donne quoi? Oh, happiness, Amen. Dieu gioia. donne la joie. Poi? Oh Gesù, siete bravissimi. La salute, da mangiare, cibo, sì, ricchezza, Amen. Amen. tutto ciò che è bene. Bambini. Bambini! Oh, ma siete bravissimi! Tutto ciò che è bene, tutto il bene. Amen. Alleluia! Amen. Oh, acclamiamo il nostro Dio. Meraviglioso, sei tu solo Gesù, è meraviglioso. Amen. Meraviglioso! Avete visto? E ce n'è. Adesso andiamo dall'altra parte. Nous allons aller de l'autre côté maintenant. Togli.
Mettiamo 19, questo è il 19. Guardate, ditemi uno dopo l'altro quello che dà, La carne. Vous allez me dire quello che lui, di cui questo qua si nutre. ce dont se nourrit Satan, celui qui est de l'autre côté. Chi è bugiardo? Qui est un menteur? Satan. Satan, c'est un menteur. Bugiardo. Chi è cattivo? Qui est méchant? Satan. Bravo. Ladro, anche ladro. Anche ladro, ma. Scusate, cattivo. Ladro. Ladro, sì. Bugiardo. Scritto. Poi è bugiardo, è cattivo, è ladro. Poi aia, invidia. Killer. Meurtrier. Uccide. Oh, he gave me sorrow. Tristezza, grande tristezza. Satan è colui che dà la tristezza. Tu connais beaucoup. Lei ne sa, brava, bravissima. Un'altra persona, cosa fa Satana nelle vostre vite? Qu'est-ce que Satan fait dans vos vies? La distruzione. Vi distrugge, porta paura. Le désespoir. Paura. Uccide. Sì, sì. Le désespoir. La depressione. La sofferenza. Sofferenza. Poi rabbia. Oh là là. Quasi quasi qua. Facciamo la scuola biblica e insegnate. Divide. La calomnie. Calunnia. Malattie. Calunnia, malattie. Ti prende l'anima. Dillo forte, Noah. Ti prende l'anima. Ti prende l'anima. Amen. Ti ruba l'anima. Amen. Con una cattiveria abbiamo dimenticato l'odio. Satan La est haine. l'auteur de la haine. Odio. L'impureté. L'orgoglio. Orgoglio. Orgoglio, mamma mia. E ce n'è. E ce n'è. Il y a beaucoup de ces choses-là que Satan donne. Que Satan Prossima tappa Prossima. della nostra è chi vuole andare da Satana. Qui veut aller chez Satan? Alzi la mano. Lève la main celui qui veut aller chez Satan. Begna ha alzato la mano, quando si vede il alla fine. Il n'y a pas de problème. Chi vuole andare da Satana? Qui veut aller chez Satan? Secondo me, Selon se moi, Dio vi ha tolto si Dieu vous a arraché da dove eravate stamattina où vous étiez ce matin e vi ha fatto arrivare qua, et vous a fait arriver jusqu'ici in questo giorno, en ce jour, è perché c'est parce que vuole il voudrait che voi prendiate que vous preniez una decisione une décision définitive. Ascoltatemi bene. Écoutez-moi bien. Se Dio Si Dieu, stamattina ce matin, vi ha portato fin qua vous a emmené jusqu'ici per vedere questo schema pour voir ce schéma e scegliere, et choisir, è perché c'est parce que Dio vuole che tu prenda stamattina una decisione. Dieu veut que tu prennes une décision Dio ce vuole matin. che tu prenda stamattina una decisione. Dieu veut que tu prennes une décision ce matin. Dieu veut, ma soeur, mon frère, Dieu veut que Fratello, tu prennes sorella, une Dio vuole décision ce matin. che tu prenda una decisione stamattina. Faccio una piccola parentesi. Je fais une petite parenthèse. Io vi dico, Je vous dis, e lo ripeterò, et je le répéterai, non voglio vedere je ne veux pas in voir questa assemblea, dans cette assemblée durante il culto, un bambino che gioca al telefono.
Je ne veux pas voir dans cette assemblée, pendant le culte, un enfant qui joue au Non téléphone. voglio. Je ne veux pas. È una cosa che mi rugge dentro. C'est quelque chose qui me met en colère. Non voglio vedere un bambino con il telefonino. Je ne veux pas voir un enfant avec le téléphone. Ma prima di dare questo divieto, Mais avant de donner cet empêchement, io benedico il Signore d'interdiction, je bénis le Seigneur con tutto il mio cuore. de tout mon cœur. E a ogni culto Et mi dimentico di testimoniare. à chaque culte, j'oublie de témoigner. Vi rendete conto? Vous vous rendez compte, In questa sala di 100 metri quadri, dans cette salle de 100 mètres carrés, quanti siamo? combien nous sommes? E avevo contato una volta 26 bambini di meno di 15 anni. Et j'avais compté une fois, il y avait jusqu'à 26 enfants de moins de 15 ans. E guardate come il Signore li tiene tranquilli. Et regardez comment le Seigneur les garde tranquilles. Abbiamo dei bambini da 0 anni a 15-14. Nous avons des enfants de 0 à 14-15 E ans. guardate come la sala è tranquilla. Et regardez comment la salle est tranquille. Benedico il Signore. Je bénis le Seigneur. Uno, per la sua grande bontà, Premièrement pour sa grande bonté. ma anche benedico le mamme Et je bénis également les mamans che sono state sensibili, qui ont été sensibles, hanno portato dei bambini piccoli ont apporté des enfants de bas per âge seguire il culto insieme a loro, pour suivre le culte avec elles, per inculcare al bambino della sua piccola età pour inculquer à l'enfant depuis sa petite son bas la âge presenza di Dio la présence de Dieu, almeno una volta a settimana. au moins une fois par semaine. Inculcate ai vostri figli Inculquer à vos enfants quello che dovranno fare per Dio ce qu'ils devront faire pour e Dieu. non se ne dipartiranno mai. Et ils ne se dégageront jamais. È una buona cosa. C'est une bonne chose. E dico alle mamme Et je dis aux mamans e ai papà, et aux papas, faccio i complimenti. je vous fais vraiment Andate je vous avanti. encourage, allez de l'avant. Dio non si dimenticherà Le Seigneur nous mai jamais della presenza dei vostri figli. de la présence de vos enfants. La Bibbia dice La Bible che dit gli angeli dei bambini que les anges des enfants sono davanti a Dio tutto il tempo sont tout le temps devant Dieu. e Dio Et Dieu conosce ogni piccolo bambino connaît chaque petit enfant, dalla nascita, anche prima dice della nascita, bien avant même la naissance. ed è per quello Et c'est pour che cela Dio mi disse, que le Seigneur me dit, parlo di 10 anni fa circa, il y a environ 10 ans, di fare prendere la Santa Cena ai bambini. de faire la Sainte Seine également. Tanti servi di Dio guardano e rimangono un po'. Beaucoup de serviteurs de Dieu sont un peu perturbés. Come già sei battezzato nelle acque? Il faudrait être baptisé dans les eaux. Bisogna. Il faut. Dio mi ha detto, Dieu m'a dit, voi a piedi, vous à pied, camminate secondo quello che vi dico io, marchez selon ce que moi je vous dis. non secondo una dottrina qualsiasi. Non pas selon une certaine doctrine. Quando Gesù è nato a Nazareth Lorsque Jésus est né à Nazareth, e che hanno detto a Natanaele, et lorsqu'on a dit à Nathanaël vieni, c'è qualcosa che succede, uno di Nazareth. qu'il vient, il y a quelque chose Et qui de la va se Bible. passer, il y a quelqu'un de Nazareth. E Natanaele ha chiesto, Et Nathanaël a demandé, ma che cosa può uscire di buono da Nazareth? que peut sortir de bon de Nazareth? Ma che cosa può uscire di buono da Nazareth? Qu'est-ce qui peut sortir de bon de Nazareth? Ma che cosa può uscire di buono da Pieve? Mais qu'est-ce qui peut sortir de bon de Pierre et Una Emmanuel? comunità così persa in mezzo a boh. La communauté perdue. Che cosa può uscire di buono da Pieve Qu'est-ce Emanuele? qui peut sortir de bon de Ma io vi Pierre dico, Emmanuel? Mais je vous dis, la sottoscritta che vi parla la personne qui vous parle ha visto a vu il cielo et le e ciel l'inferno. et l'enfer. E lo schema che vi do Et le schéma que je vous me l'ha donne, dato il Signore stesso. le Seigneur lui-même l'a donné. Mi ha detto fa loro vedere, Il m'a dit, fais-leur voir, che capiscano, qu'ils comprennent. e se rifiutano Et s'ils refusent, sarà tutto colpa loro. ce sera de leur faute. Spiega loro, Toi, explique-moi spiega loro, questo è il schema. ce schéma. Era la parentesi. C'était une parenthèse. Per cui telefono chiuso. Donc, ça finit avec les téléphones. Le mamme bravissime. Les mamans sont braves. Torniamo qua.
Io vi ho fatto la domanda. Je vous ai fait poser Chi la question. vuole camminare con Satana? Qui veut marcher avec Satan? Se qualcuno vuole Si quelqu'un veut camminare con Satana, marcher avec Satan, io farò la domanda: che cosa fai qui? je peux te poser la question, qu'est-ce que tu fais ici? Cosa fai qui? Qu'est-ce que tu fais ici? Qua. Ici, Quello non ha posto. Il suo posto è fuori. ce n'est pas sa place ici, sa place est dehors. Il suo posto è fuori. Sa place est Ti dehors. segna il posto sbagliatissimo. Tu sais, tu es Perché l'endroit le Dio plus non mauvais. obbliga nessuno, Parce que Dieu n'oblige neanche il maligno, même pas le malin. non obbliga nessuno. N'oblige personne. Se tu cammini falsamente e rettamente, Si tu marches storto, de façon spiritualmente, spirituellement, di due cose l'una: de deux choses l'une. o sei ignorante Ou tu es ignorant delle cose di Dio, et les choses de Dieu, allora vieni e sei insegnato, alors tu viens et tu es enseigné. o hai rifiutato Ou tu as refusé del tuo proprio volere, de ta propre hai deciso di rifiutare tu as décidé di camminare con Dio. de marcher A avec quel Dieu. punto À ce moment, Dio per te pour toi, non può fare nulla. ne peut rien faire. Se tu rifiuti Si tu di refuses camminare con Dio, de marcher avec Dio non può fare nulla per te. Dieu, ne peut rien faire pour toi. E questo Et ça, è la sorte della persona che ha rifiutato. c'est le sort de celui qui a Lo refusé. sapeva, Il le savait, conosceva il savait, e aveva l'indirizzo di dove andare per camminare con Gesù, et il avait l'adresse où aller pour marcher avec Jésus. e ha detto: io non voglio. Et il a dit, moi je ne veux Non pas. voglio Je sentire. ne veux pas Dio non può entendre fare parler niente de per ça. lui. Dieu ne peut rien Perché faire Gesù pour venne personne. Parce que Jésus per le vient persone, pour les gli personnes, uomini les hommes di buona volontà, de bonne volonté. di buona volontà. De bonne volonté. Non so come dirlo, Je ne sais cioè pas comment le dire. persone che hanno la volontà di camminare e di accettare Gesù. Des personnes qui ont la bonne disposition, la volonté de marcher avec Jésus. È chiaro? C'est clair? Ok. Amen. Quindi qui nessuno vuole camminare con Satana. Donc ici, personne ne veut marcher avec ça. Adesso veniamo dalla parte di Dio. Chi vuole camminare con Dio? Maintenant, qui veut marcher avec Dieu? Oh, benissimo, Dio ti benedica. Hai ripensato. Amen. Chi vuole camminare con Dio? Qui veut marcher avec Dieu? Alléluia. Meraviglioso, Merveilleux. meraviglioso. Merveilleux. Abbiamo cantato Nous avons chanté. Segui Gesù, Suis Jésus. segui Gesù Suis Jésus. fino alla fine. Jusqu'à la fin. Segui Gesù Suis Jésus. e non N'aie pas honte. ti vergognare, N'aie pas honte. perché in Gesù Parce qu'en Jésus, c'è tutto questo, il y a tout cela. per te Pour toi e per me. et pour moi. E fin qui siamo d'accordo. Jusqu'ici, nous sommes d'accord. Il vero problema Le vrai problème, è che quando l'uomo nasce, c'est que lorsque l'homme... la Bibbia dice La Bible dit che l'uomo, ogni uomo sulla terra, que chaque homme sur è la nato peccatore. terre est né pécheur. È nato peccatore ed è privo della gloria di Dio. Et il a été privé de la gloire de Dieu. Ogni uomo, Tout anche un homme, bambino, même un è nato peccatore est né ed pécheur, è privo della gloria di est Dio. privé de la gloire de A questo Dieu. punto, À ce moment, a un certo momento della tua vita, à un certain point dans ta vie, tu devi scegliere. tu dois choisir. Il bambino L'enfant non è capace di intendere né di volere. n'est pas capable d'entendre ni de vouloir. Il sangue di Gesù scende Le sang de Jésus sul bambino sur l'enfant. e se un bambino muore, Et si un in enfant questo en giorno ce jour, la grazia di Dio scende su di lui la grâce de Dieu e descend, portato direttamente con il Signore in vous paradiso. l'amenez directement avec le Seigneur. Perché non è capace di intendere e di volere. Parce qu'il n'est pas capable d'entendre ni de Ok. vouloir, de raisonner. Voilà, de raisonner. Il n'a pas le pouvoir de décision et rien. L'enfant n'a pas de pouvoir de décision, non può decidere. Perché si battezza un adulto? Pourquoi est-ce qu'un adulte se baptise? Perché l'adulto Parce que l'adulte è capace di intendere e di volere.
de raisonner et de voir. Prima di battezzare un adulto, Avant de baptiser un adulte, l'adulto deve fare questa, deve avere in mente queste due parti della sua vita. l'adulte doit avoir en tête ces deux parties de sa vie. E l'adulto deve scegliere Et l'adulte doit se choisir camminare con Dio si marcher avec Dieu o camminare con Satana. ou marcher avec Satan. Il pastore dice non c'è la mezza misura, Le pasteur dit qu'il n'y a pas de demi-mesure. non c'è la mezza Il misura. n'y a pas de Tu demi-mesure. devi scegliere Tu adulto, dois choisir, toi, tu adulte. devi scegliere. Tu dois choisir. Ma la difficoltà Mais la difficulté, è che c'est io non scelgo. je ne choisis pas. Oggi avete scelto, adesso basta. Aujourd'hui, vous avez choisi, donc ça va maintenant. La difficoltà La difficulté, è che siccome io penso di essere furbo, puisque je pense d'être malin, non scelgo. je ne choisis pas. Faccio un salto qua Je fais un saut e faccio un salto là. et je fais un saut là-bas. Faccio un salto qua Je fais un saut ici e faccio un salto là. et je fais un saut de l'autre côté. Ma tu non sai Mais tu ne sais pas che disobbedendo a Dio, qu'en désobéissant à Dieu, facendo il salto là, en faisant des sauts ici, hai già scelto tu as déjà di choisi camminare con Satana, de marcher avec senza Satan alzare la mano sans lever la main e dire io voglio camminare con pour Satana. dire je veux marcher avec Satan. Perché il cristiano, Parce que le il chrétien, pagano, le païen, il buddista, le bouddhiste, l'induista, l'hindouiste, tutti quanti tous, sanno che Satana esiste, ils savent que Satan existe. ma non sanno come liberarsi. Mais ils ne savent pas comment se Del legame di libérer Satana. des liens de Satan. E Satana li trascina sempre Et Satan les traîne perché non hanno ancora scelto Gesù. parce qu'ils n'ont pas encore choisi Jésus. Allora camminano, Alors ils marchent, un po' dici una bugia, un peu de mensonge, un po' rubi, un peu de vol, un po' cosa dire, sei depresso, tu es un peu déprimé, un po' sei malato. tu es un peu malade. Satana continua a cercarti, Satan continue Ti de te cerca. chercher, te cherche. ma gloria sia resa a Dio, Mais gloire soit rendue à Dieu. ma gloria sia resa a Dio Gloire soit rendue in à Dieu. Gesù En Cristo. Jésus-Christ. E io benedico mamma Nathalie Je bénis maman per quello Nathalie. che ha detto per la Santa Cena, Ce qu'elle a dit pendant la Sainte con quel sangue puro, avec ce sang pur, per la sofferenza che Gesù ha avuto, pour la souffrance que Jésus a vi passée. ha dato Il vous a a donné, tutti voi, à vous tous, a tutti voi, l'opportunità l'opportunité di scegliere. de choisir. Non ho detto due cose da parte di Dio. Je n'ai pas dit deux choses de la part du Seigneur. Prima cosa La première chose, è la Bibbia. c'est la Bible. Perché Dio ha lasciato la Bibbia? Pourquoi est-ce que Dieu a laissé la Bible? Perché Dio ha voluto lasciare un libro? Pourquoi Dieu a voulu laisser un livre Perché possiate andare là, afin que vous puissiez aller dans ce leggere. livre? E ha fatto l'uomo in modo che Et il a fait l'homme de façon quando l'uomo vede una cosa, lorsque l'homme voit quelque le chose, rimane nel cervello ça lui reste dans le per cerveau un tot di tempo. pour une période de E temps. più leggi, più vedi, Plus tu lis, più quello che hai letto più volte diventa automatico. plus ce que tu as lu plusieurs fois devient Per automatique. venire a piede Emanuele il primo giorno fai fatica, Pour venir à Pierre Emmanuel le premier jour, tu as de la seconda peine. volta fai un po' fatica, La deuxième fois, tu as un peu moins de peine. dopo 10 volte, Après 10 a fois, volte io parto da casa des fois je pars de e poi mi ritrovo già qua, et je me retrouve que je suis déjà. le mie mani vanno da sole. Mes mains vont seules. Poi quando parcheggio sono arrivata, scusa pace, sono arrivata. Et lorsque je garde, je dis, oh, je suis déjà arrivée. Perché il mio cervello Parce que mon ha cerveau registrato talmente tanto di quella strada che è diventata automatica per me. elle est devenue automatique pour moi. Dio ha lasciato la Bibbia per me, Dieu a laissé la Bible perché tu abbia in mano afin que tu aies uno strumento un instrument dove il tuo occhio va sempre a vedere, où ton œil va vedere, voir. e quello che vedi Et ce que tu regardes trasformerà il tuo modo di comportarti, transformera ta façon perché de entra comporter. in te per mezzo degli occhi. Parce que la parole entre en toi. Tu par leggi de quella tes parola, yeux. la leggi Tu la e lis comincia a far parte veramente, grazie, et elle commence à faire partie veramente del tuo essere. de ton être. Allora disse a Giosuè, Alors il dit à Josué, leggi, lis, medita, il dit, giorno e notte,
notte. jour et nuit. E così Ainsi, tu riuscirai tu in réussiras tutto quello che tu fai. dans tout ce que tu feras. Perché in te Parce qu'en toi germoglierà la parola, va germer crescerà la parola. grandira La parola farà in te quel lavoro La parole fera en toi ce inconsciente travail che inconscient. tu non sai, Que tu ne sais ma pas. quella parola si stabilirà in te Mais cette parole s'établira in modo che de façon ogni que gesto che tu poni chaque geste que tu vas venga poser guidata dalla parola che tu hai letto. sera conduit par la parole que tu as lue. Ogni gesto che farai sarà guidato dalla parola. Tous les gestes que tu poseras seront conduits par Ecco la perché parole. tu devi leggere e meditare la parola. Voilà pourquoi tu dois lire et méditer la parole. Perché ti farà in modo che Parce que la parole fera en sorte tutto il tuo corpo, tutte le tue cellule tout ton corps, tes cellules, vengano impregnate dalla parola. soient imprégnées par la E parole. tu sarai una parola che si muove. Et tu seras une parole qui se Ora la parola è Dio. Or, la parole c'est Dieu. Quando Dio si muove, Lorsque Dieu nessuno lo bouge, può fermare. personne ne peut Quando l'arrêter. Dio si muove Lorsque Dieu bouge in te, en toi, non puoi avere una sconfitta. tu ne peux pas avoir Dio è il supremo. des Dio è l'eccesso. Dieu est le A un suprême. certo momento è il supremo che si muove in À te. un certain moment, il devient le suprême qui E lui bouge à travers dice, toi. Et il dit, Fai dell'eterno fais de le tue l'éternel delizie tes délices. e ti darà ciò che il tuo cuore Il te desidera. donnera ce que ton cœur Perché désire. ormai Parce que de toutes les il tuo façons, cuore ton cœur desiderà désire, solo quello che è Dio, désirera e seulement ce così qui est tutto quel che Dieu. il tuo cuore vuole Ainsi, tout ce que ton cœur è veut, ciò che Dio ha messo nel tuo c'est cuore ce que Dieu a mis dans ton cœur. tramite la sua À parola, travers de sa e parole. potrai solo averlo Tu pourras seulement la voir. perché ha Amen. messo dentro al tuo cuore Parce qu'il a mis dans ton cœur tutto ciò che lui voleva fare per te, tout ce qu'il voulait faire pour e toi. tu desideri quella cosa, Et tu désires cette e chose. quella cosa aveva già previsto di farlo per te, Et cette chose, il avait déjà prévu. e te la fa. Et il fait cela. Per quello che hai lasciato la Bibbia alla nostra portata. C'est pourquoi il a laissé la Bible à notre portée. La Amen. seconda cosa La deuxième chose che dobbiamo mettere qua que nous devons mettre du côté de Dieu, è la Chiesa. c'est l'Église. È la Chiesa. C'est l'Église. Cos'è la Chiesa? Qu'est-ce qu'est l'Église? Faremo la definizione etimologica, ecclesia e tutto. Nous Va allons faire de bene. passer par la définition. Ah, non è quello che ci serve. Mais ce n'est pas ce qui nous sert. Voi siete partiti tutti dicendo io vado in chiesa. Vous êtes partis tous de chez vous en disant je vais à l'église. Vado in chiesa. Je vais à l'église. La Chiesa, L'église. e lo sappiamo, non sono i muri. À ce que nous sachions, ce n'est pas les murs. I muri Les murs, sono il luogo c'est le lieu laddove où les la Chiesa si riunisce. se réunissent. Amen. Amen. Per quello che possiamo cambiare anche il luogo tutte le volte, boh. Donc on peut changer toutes les fois le lieu. Ma la Chiesa, Mais l'église, l'Église sono c'est, quelle persone ce sont ces che personnes hanno accettato qui ont di accepté de camminare marcher secondo la Bibbia. Ce sont toutes ces personnes qui ont accepté de marcher E selon la siccome non puoi camminare da solo Bible. Puisque tu ne peux pas marcher in seul. un mondo così pieno di sozzura, Dans un monde aussi plein de cosa ha saleté, fatto Dio? qu'est-ce que Dieu a Ha fait? messo nell'uomo Il a mis en il nous pensiero di un luogo la pensée d'un lieu laddove où lui lui potrà esprimersi, pourra parlare ai suoi s'exprimer, figli, parler à ses enfants. che quei figli insieme ensemble siano un corpo forte, soit un corps un fort, corpo solido, un corps che si solide potrà alzare qui pourra se lever e dire et dire da parte del Signore de la part du Seigneur, tutto con un solo cuore, tous avec un seul medesimo cœur, spirito, un même esprit, medesimo pensiero, même che è il pensée, pensiero della Bibbia. qui est la pensée de la Bible. Per quello che siete qua, C'est pour ça que vous êtes ici. parentesi, Parenthèse. noi veniamo da qui, Nous venons de là. tutti, Tous nous venons du côté de tutti, Satan. l'Apostolo Paolo ha detto, tutti, Nous tous, l'apôtre Paul a dit. e tu arrivi in chiesa, Et toi, tu arrives à l'église. tu sei un ladro, Tu es un voleur.
sei cattivo, tu es méchant, ma tu hai deciso di camminare con Gesù. mais tu as décidé de marcher avec Jésus. Hai deciso, Tu as décidé con la tua mente, avec ma il tuo ton cuore è esprit, rimasto secco. mais ton cœur est resté sec. Tu arrivi in chiesa Tu arrives à l'église e Dio prende la bacchetta et Dieu prend la baguette e ti dice basta, et il te dit ça suffit. non rubare più. Il te donne un peu de baguette et dit en fait, Non essere più fornicatore, ne sois plus fornicateur, non essere più adultero, ne sois plus adultère, non distruggere più le persone. ne détruis plus les personnes. Et cela, il te le dit en te faisant. Guai! Guai, mi ha offeso! Mince, il m'a Guai! Io non vado più là. offensé, je n'y vais plus. L'ho raccontato al pastore la mia storia J'ai raconté mon histoire e au l'ha raccontata a pasteur tutti. et il a raconté à tout le monde. Io non vado più in quella chiesa Mais moi, je ne vais plus dans cette église. perché mi ha trovato ieri che stavo fornicando Parce qu'il m'a trouvé hier, j'étais en train de forniquer. e lui l'ha detto a tutti. Alors il a dit à tout le Non ci monde vado più. et je n'y vais plus. Stavo mangiando, J'étais en train de mi manger. ha strappato il piatto perché ero maleducata. Il m'a enlevé le plat parce que j'étais mal éduquée. Non ci vado più. Je n'y vais plus. Mi capite? Vous m'entendez? Eppure Et tu pourtant, hai detto che vuoi camminare con Gesù, tu as dit que tu voulais marcher avec Jésus, che ti vuoi lasciare qua. que tu veux laisser le côté de Satan. Non vuoi più Tu ne veux avere a che fare con Satana. avoir rien à faire avec Satan. Ma tutti i suoi principi Mais tous ces principes, li hai tenuti forti tu les as tenus très in forts te en toi. e nessuno li deve toccare. Et personne ne peut les E mi toucher. siedo in chiesa con tutti, Et je m'assois à l'église avec tout le monde. laddove c'è il corpo di Cristo, Où il y a le corps de Christ. laddove ci sono le persone che vogliono camminare con Où Gesù. il y a les personnes qui veulent marcher avec Jésus. E il mio tempo è scaduto. Mon temps s'est Ma écoulé. farò due considerazioni. Et je fais deux On va continuer considérations. encore un moment. Encore 15 minutes. Capite? Vous comprenez? Quando arrivi in chiesa, Lorsque tu arrives à in l'église, quel luogo, dans ce e lieu, tu venivi dall'altra parte, et tu sortais de l'autre côté, normalmente, normalement, e quello si chiama et ravvedimento. c'est ce qu'on appelle la repentance. Si chiama Ce qu'on ravvedimento. appelle la repentance. Questo fatto che tu dicevi, io sono fatto così, Le fait que toi tu disais, moi je suis fait de cette façon. io per me quelle cose non accetto. Mais moi je n'accepte pas ces choses-là. Quando arrivi Lorsque tu al arrives momento della scelta, au moment du si choix, chiama ravvedimento. on appelle ça repentance. Il ravvedimento, La repentance, che cos'è? qu'est-ce que c'est? Non è io chiedo perdono, Signore, io chiedo perdono. Ce n'est pas, No! Seigneur, je demande pardon. Questa è una parte minima del C'est une ravvedimento. petite partie de la du Pietro, quando ha tradito Gesù, Pierre, lorsqu'il a non ha chiesto perdono a il Gesù. n'a pas demandé pardon No. à Jésus. Il perdono Le pardon, è per noi gli uomini, tra di noi. c'est pour nous les hommes entre nous. Sì, è per noi, tra di C'est pour noi. nous entre nous. Finché Jusqu'à ce que tu arrivi a odiare il cammino che facevi quando eri qui da Satana. jusqu'à ce que tu arrives A à odiare lire le quel chemin, cammino le chemin e a girarti totalmente, dare le spalle a lorsque tu étais Satana avec Satan et que tu te tournes totalement lui donnant les épaules e cominci a camminare et tu commences à nella marcher via che porta sur la voie qui t'emmène all'eternità à l'éternité. con lo Spirito Santo di qua, Avec le Saint-Esprit la d'un parola côté, di Dio di là la parole de Dieu de e, la l'autre, e Gesù Cristo, et Jésus-Christ, tuo Signore. ton Seigneur, Allora lì alors là, sei ravveduto. tu es répandu. E mentre tu t'es Tu t'es repenti. e mentre stai camminando, Et alors que tu es en train de marcher, tu cominci a vedere tu commences à voir quante cavolate hai fatto, combien de bêtises tu ma as fait. quante cose sbagliate avevi Et combien de fatto. choses tellement erronées tu as Allora fait. ti riprendi Alors tu te reprends e tu dici, oh Signore, et tu dis, oh Seigneur, Signore perdonami, oh Seigneur, pardonne-moi. Oh là oh là. Gesù, oh, ma ero proprio stupida. Mais j'étais vraiment Ma come ho stupide. fatto a pensare una cosa del Mais genere? comment j'avais fait Oh des choses Signore, ma pareilles. quanto sei buono! Mais Seigneur, Ma combien quanto tu sei es bon. buono! Mais combien tu es bon, Punto! Seigneur. Point. Arriva la gratitudine. Alors la reconnaissance. Arriva la gratitudine. Alors la reconnaissance arrive.
Io vi leggerò cos'è la gratitudine. Je vais lire ce qu'est la Me la reconnaissance. sono tenuta perché sapevo che non avrei pensato. Arriva la gratitudine. Cos'è la gratitudine? Qu'est-ce que c'est que la reconnaissance? La gratitudine. La gratitude, la reconnaissance. Misura. Aspettate, leggo. È un sentimento. La gratitudine La reconnaissance, è c'est un un sentiment. sentimento di affettuosa riconoscenza. C'est un sentiment de reconnaissance affectueuse. Affettuosa riconoscenza De reconnaissance affectueuse. per un beneficio Pour un bénéfice o un favore ou une faveur ricevuto reçue. e di sincera, completa disponibilità a contraccambiare. Et une disponibilité sincère pour contrecarrer, contre-changer. Una sincera, completa disponibilità Une disponibilité a sincère et complète contraccambiare à échanger il bene ricevuto. le bien que l'on a reçu. Dal momento in cui tu accetti Du moment où tu acceptes di ravvederti, de te repentir, allora alors il Signore comincia ad aprirti gli occhi. le Seigneur commence à t'ouvrir les Il yeux. Signore comincia a parlare al tuo cuore Le Seigneur commence à parler à ton cœur e ti fa vedere et il te fait voir da dove vieni où tu viens e qual era la strada che tu andavi a percorrere per finire in inferno. et quelle était la route que tu devais prendre pour Ti aller fa en vedere. enfer. Il te fait voir E ti ça. fa vedere come ti ha protetto durante quel cammino errato. Et il te fait voir combien il t'a protégé sur ce chemin qui n'était déjà pas le bon. Ti fa vedere come ti ha preso per mano. Il te fait voir comment il t'a pris Quando eri piccolo, lorsque tu étais piccola, tout petit, in mezzo ai satanisti, au milieu des satanistes, gli stregoni, des sorciers, come mangiavi i microbi. comme tu mangeais des E lui microbes, ti ha lavato, et il t'a lavé, ti ha protetto. il t'a E protégé. in Africa io non vi dico quanti stregoni ci sono. Et en Afrique, je ne vous dis pas combien de sorciers Nella propria famiglia ce ne sono. dans la propre famille, il y en a. E tu sei tellement. cresciuto in quella famiglia. Et tu as grandi dans cette famille. E Dio non ti ha fatto niente, non ha lasciato che niente ti succeda. Et Dieu n'a pas permis qu'il t'arrivait quelque Dieu chose. t'a protégé. Dieu t'a Te lo fa protégé. vedere Il te le fait voir. ogni giorno. Chaque jour. Ti fa vedere un passo della tua vita passata. Il te fait voir une partie de ta Come era lì intorno a te. Comment c'était autour de toi. Come ti ha custodito. Comment il t'a gardé. Come ti ha protetto. Comment il t'a E ti protégé. sei sposato per chi è sposato. Et tu t'es marié pour qui s'est marié. E ti ha dato un meraviglioso marito come il pastore Gianni. Et il t'a donné un merveilleux mari comme Hey! Un marito che ti capisce nei momenti più complicati. un mari qui te comprend dans les moments les plus compliqués. Un marito con un cuore buono. Un mari avec un bon cœur. Che non vuole vederti. Se ci sono due macchine a casa, S'il y a deux voitures à la la maison, più bella la dà a me. il me donne la plus belle voiture. E ci vedete a litigare, no, prendila tu che vai lontano, non fai così, e lui no, vai tu così sai Et bisogno. nous commençons à discuter parce que chacun veut donner à l'autre ce qui est bien. Noi non litighiamo mai per cose futili, On ne discute jamais pour litighiamo per le belle cose. on discute pour les belles choses. Il pezzo di carne più grande, ma prendilo tu, ma no, prendilo tu, ma io ho già mangiato, io sono stata a casa, ma tu prendi, no. Lui va a prendersi un paio di scarpe, ma tu non mi ricordo più il tuo numero, 38 mesi, no, non prendere le scarpe, non già troppe, non le belle, no, non posso prendere senza prendere per te, ma dai, dai. Quel est ta pointe? Tu ne m'achètes plus les chaussures, mais oui, je vais t'acheter. Oh. Una persona che mi dà totalmente la sua fiducia. Une personne qui me donne sa confiance totale. Totale. E io mi ricordo, Et je me rappelle, ero al liceo, j'étais au lycée. 22 kg in meno, J'avais 22 kilos en moi. 22 kg fa. 22 kg fa. Molto
le mie. 22 kilos en moins. Non pianta di adesso, sempre con i miei tacchi, J'étais con la pettinatura, toujours avec mes talons, tutta. toutes pimpantes. E quando lo guardavo, Et lorsque je le regardais, questa è una parentesi, c'est une parenthèse, era il mio compagno di classe. c'était mon camarade de classe. Un giorno venne e mi disse, Un jour, il vient et me dit, non mi disse quanto sei bella, quanto sei elegante, no, il ne me dit pas combien je suis belle, combien tu es élégante. tu Toi, sarai tu seras la madre la maman dei miei figli. de mes enfants. Lo guardato, Et moi qui le regardais comme ça tout d'en haut, ma sei male, ma io ma. mais toi, je suis une fou, mais moi, Solo che seulement, il fratello ha insistito le frère, il a insisté, hein. e continuavo Et moi, j'ai e continué. non lo guardavo più così, Je ne le regardais plus dans l'eau. ma Je commençais à y penser vraiment. Je commençais à voir l'éventualité de la chose. ma quello che mi ha colpito Et ce qui m'a touché e chi mi ha aiutato a conoscere Dio et qui m'a aidé à connaître Dieu, era la sua intelligenza. c'était son intelligence. Lui aveva un libro come questo, Il avait un livre comme ça. conosceva tutto a memoria, Il le connaissait tout. problemi e soluzioni. Tous les problèmes, toutes les solutions. Dopo tanti anni che eravamo già sposati tutto Après beaucoup d'années qu'on s'était déjà mariés e che cercavo di conoscere Gesù, et que je cherchais à connaître Jésus, l'unica cosa che mi è venuta in mente la seule chose qui m'était venue à era la la tête, sua intelligenza. c'était son intelligence. E io mi sono detta, Et je me suis dit, ma se lui mais si lui, conosceva tutti i libri di analisi, di fisica, biologia, il connaissait tous les livres de physique, de problemi biologie, e les soluzioni, problèmes et les solutions. era quasi migliore del professore. Il était presque meilleur que le Talmente, infatti anche professeur. all'università i professori dicevano, mamma mia, ma ascoltate un po' quello perché... Même à l'université, les professeurs disaient de l'écouter. parce Io mi que- sono chiesta, Et je me e suis demandé, se io et si moi, andassi a leggere la Bibbia j'allais lire la come Bible, lui leggeva quei libri e sapeva tutte? et comme lui, il lisait ses livres et il les connaissait en mémoire, Chissà se Dio qui sait si non si Dieu rivelerà a me ne se révélera pas à moi se vado a indagare quei libri. si je vais enquêter ce livre-là. E così ho fatto. Et c'est ce que j'avais fait. E Dio si è rivelato. Et Dieu s'est révélé. Si è rivelato. Si è rivelato. Il s'est révélé. Concludo rapidamente con il ravvedimento. Très rapidement avec la repentance. Dicevo Je disais, che quando tu fai la scelta lorsque tu fais le choix di camminare e di seguire Gesù, de marcher en suivant a un Jésus, certo momento à un certain moment, Gesù può solamente accettarti Jésus peut seulement accepter e ti accetta. et il accepte. Merci. Allora, il salto Le saut da qui dove camminavi ou de l'autre côté e tornare qua pour revenir. non lo puoi ici. fare da solo, Tu ne peux pas le faire non lo puoi seul. fare da sola. Tu ne peux pas le faire C'è seul. una persona, Il y a una persona, Une personne. una Une persona. personne. Alléluia. Corre Shekindarabaya. È Alléluia. Gesù, C'est Gesù Cristo. Jésus-Christ. È l'unico, C'est le seul. l'unico, Le seul. l'unico, Le seul. l'unico, Le seul. l'unico, Alléluia. Le seul. Qualsiasi decisione tu abbia preso Quelque décision que tu aies pu prendre. di non rubare, non fumare, no, de, no, no, de ne plus voler, ne plus fumer. non ti dà nessun diritto qua. Ne te donne aucun droit de se Nessuno. tourner vers Dieu. Se tu sei qui, Si tu es de l'autre perché côté. tutti eravamo qui, Parce que tous nous étions là-bas. quando decidi, Lorsque tu décides, perché ti è stato predicato, parce que tu as été o prêché, hai avuto una rivelazione, tu as une révélation o una visione, ou une vision. quando decidi Lorsque tu décides di non camminare più con Satana, de ne plus marcher avec Satan, l'unica persona, la seule personne, l'unica persona, la seule per personne, quello che ci chiamiamo cristiani, c'est pourquoi nous nous appelons è chrétiens. Cristo. C'est Christ. L'unica persona La seule personne, è Cristo. c'est Christ. Allora che cosa fai? Alors, qu'est-ce que tu fais? Lì si chiama ravvedimento.
Ça s'appellera une... Non, perdonami, perdonami. Non. Non, ça, on ne dit pas pardonne-moi. E tu dis perdonami, poi fai domani. Et tu dis pardonne-moi, perdonami, lo fai ancora. et tu dis encore pardonne-moi et tu refais. Tu decidi Tu décides di accettare d'accepter che Gesù Cristo que Jésus-Christ è l'unico est le che seul ti può salvare, qui peut te sauver, l'unico le seul che ha portato su di sé qui a porté sur tutti lui i tuoi peccati. tous tes péchés. Vabbè, come ha detto, ti porta tutte le tue iniquità. È l'unico C'est le seul che ha portato su di sé tutte le tue malattie. qui a porté toutes tes maladies. È l'unico. C'est le seul. Allora tu accetti Alors tu acceptes in anima e coscienza, en âme et con conscience, la tua capacità di intendere e di avec volere. ta capacité de Tu choisir decidi. et de décider, Tu decidi tu décides a quel momento, en ce moment. perché quando sei nel mondo Parce que lorsque tu es dans le non monde, conosci Cristo, tu ne connais pas Christ. c'è Cristo che ti guarda Il y a Christ qui te e regarde c'è Satana che ti trascina, et il y a Satan qui te traite. ma non lo sai. Mais tu ne sais pas. Al momento in cui tu decidi Au moment où tu décides è che tu ti fermi et que tu t'arrêtes, e dire io ho scelto Gesù. j'ai choisi Jésus. Cosa fa Satana? Qu'est-ce que Satan fait? Ti molla, Il te laisse. perché la potenza della tua scelta Parce que la puissance caccia via Satana da te. Poi ensuite, cosa fa Gesù? qu'est-ce que Jésus Ed è lì che fait? arriva la gratitudine. Là qu'arrive la Gesù viene e ti prende Jésus vient, il te e ti dice segui Gesù, segui Gesù fino alla fine. Segui Gesù, non ti vergognare, anche se ti porterà. Vivi per lui, non ti verrà. Segui Gesù, oh segui Gesù, segui Gesù, fino alla fine, segui Gesù, non ti vergognare, anche se